Kuj nyob zoo hab, kuj faam kod tib tab rau kuv thiab na. Hmo no kuv yuav los hais txog KineMaster na yom, Master na. Tej tug tej zaum nej kuj tsis paub tias Master yog dab tsi na yom, Mix yog dab tsi na yom. Mixdown no nws yog kaj mix no ໝາຍຄວາມ tias koj kho ແຕ່ລະ track ແຕ່ລະ track na. Ho qhov Master no yog master ໂດຍລວມ na yom. Ces hmo ib kuv kuj hais txog kev mix lawm na, ces kuv yuav los ແນະນຳ me ntsis txog kev master hais tias sib txawv li cas na yom. Thiab txhua txhua zaj nkauj thaum koj mix tag lawm koj yuav tsum rau los master na. Ua ntej no kuj faam kod tib tab thiab na. Ok, kuj pais li na yom. ຍົກຕົວຢ່າງ li ob qho file no na yom. Qhov no yog qhov ຜ່ານການ mix xwb na yom. Ho qhov no nws ຜ່ານການ master na. Nej saib cov file puv puv no tsis yog kuv txav qhov no, tsis yog kuv txav qhov no. Cov file puv puv no nws yeej puv puv los li no na. Mix na yom, ua ntej nej mix nej zaj nkauj tag lawm, ces txhua txhua zaj nkauj nyob hauv ntiaj teb no lawv yuav tsum ຜ່ານການ master na yom. Mix tag ces nej los muab tso mloog yom, los muab tso mloog hais tias nws tseem ຂາດ yaj twg yaj twg na, ແຫຼມ txaus lawm pom, ສຽງເບສ txaus lawm pom, ທຸ້ມ txaus lawm pom, ກາງ txaus lawm pom na. Ces thaum master ces nej thiaj pom qab yuav kho cov ntawd rau na yom. Ok, ces kuv yuav los hais txog kev master thaum cov master na. Master yog qhov no na yom, qhov no master. Master ces yog kev los mus, zoo li nej mix mas tau li 70% xwb, ces master ces 30% ces tseem yog kev master na yom. Los tej zaum master tseem tshaj 30% lawm thiab los kuj yog ib yam na, tej zaum yuav tsum tshaj 30% lawm es qhov kom nws zoo tuaj na yom. Ok, ces ອຸປະກອນ master yog dab tsi na yom? Master no ces los mus saib lub naj co no. EQ yom, master ces yeej zoo ib yam li mix xwb, tab sis mas mix no mas nws yog ib tshooj ib tshooj, ho master no mas nws yog tshooj master na. Zoo li mix mas koj mix ib tshooj ib tshooj no xwb na yom, ib tshooj ib tshooj no xwb na, ho master mas nws yog tshooj tom no na. Koj yuav tsum los master tshooj tom no na. Ces koj mloog koj zaj nkauj ໂດຍລວມ hais tias nws ຂາດ dab tsi dab tsi pais na, zoo li zaj no ces nws ຂາດ tsis tshua ແຫຼມ na yom, ces kuv ເພີ່ມ ย่านແຫຼມ me ntsis rau na. Qhov no mas nco ntsoov hais tias nws tsis yog ເພີ່ມ rau ib tshooj xwb, nws ເພີ່ມ rau tag nrho nws zaj nkauj ໂດຍລວມ lawm. Ok, ces kuv EQ yom, ces kuv kuj tso lub no. Lub no nws yog ib lub pab kom yus zaj nkauj no na. Yog tias cov nkauj nej ua tau los yog muaj muaj npem lawm ces kuj tsis siv na yom, tab sis mas yog tej zaj nkauj nej ua tau los nej huv xwm tias ย่านเบส nws tsawg na, zoo li ສຽງກະເດື່ອງ ສຽງເບສ nws tsis tshua deeg na yom. Ces lub no nws yuav pab kom deeg tuaj na. Tab sis mas lub no mas nws tsis yog pab hais tias ย่านเบส thiab, tsis yog pab ย่านเบส nkaus nkaus xwb. Xws li tias zaj nkauj ntawd nws yog ເບສ tsawg lawm na yom, es koj ua mus pab ເບສ, nws tsis yog pab ເບສ, nws pab ย่านກາງ ย่านແຫຼມ tib si na, tom qhov master na yom. Ces nws pab rau kom yus zaj nkauj nws muaj ເບສ tuaj na. Yog tias zaj nkauj nws yeej muaj ເບສ lawm ces koj tso lub no ntxiv thiab ces haj yam muaj ເບສ lawm ces tej zaum kuj tsis tsim nyog rau no ces kuj tsis tso los tau. Ces los hauv qab no ces kuj yog compressor na yom, kuj yog compressor tab sis mas kuv nyiam siv lub no thaum master na, ces kuv siv lub no. Ho lub no yog ib lub program ua kom nws kuaj, ua kom zaj nkauj zoo li nws kuaj, nws koj mloog es tawm ซ้ายขวา ชัดเจน na, kom ชัดเจน na. Ces los qab no ces kuj yog reverb na yom. Reverb no ces tej tug kuj rau, tej tug kuj tsis rau. Qhov kuv rau no mas yog kuv tso kiag lub reverb no ces kuv tsis mus tab qhaj li, kuv cia li mus tso qhov no tej zaum lawv hu tias mix no. Qhov no 20 na yom, 20 xwb, 20 hab 25 xwb na. Ces mus ntawm qhov no na yom, mus tab qhaj ntawm no na, ces mus lwaj ntawm qhov sau LA Studio no na. Ces kuv tso li 20. Qhov no yog vim cas kuv thiaj tso, qhov no yog kuv tso phwv, yog koj tso lub no rau ces koj thiaj huv xwm tias koj cov music tag nrho no na, nws thaum koj link nyob rau ib lub tsev lossis ib qho chaw xwb na yom, nws tsis yog tias ib tug link rau qhov no ib tug link rau qhov no. Lub no yog kuv ua kom nws los pab qhov no kom zoo li yus cov sound ntawd yog yus kaw los ntawm ib qho chaw xwb, nws zoo li ntawd na. Ok, tag ntawd ces kuj muaj limiter xwb yom, limiter ces kuj coj los ua kom nrov loj loj tuaj xwb na. Ces peb los mus mloog hais tias mix tag xwb zoo li cas, master tag zoo li cas na yom. Thaum mix tag xwb ces zoo li no, kuv yuav tua cov tom no na. Ok, rov qab mus tso nag, kuv yuav tso txoj no txoj thaum peb mix tag xwb yom. Txoj no, cov no yog cov nkauj sib xeem xwb na, ces kuv muab los review me ntsis, kuv yuav muab li ib qho me me xwb na, li xya yim cuaj vib ntawd xwb na. Ok, peb mloog. Ok, mloog me ntsis no xwb na yom. Hnub no peb ho los mloog tom qhov uas master na yom, mloog txog kuv master lawm na, hais tias nws sib txawv deb npaum cas na. Koj mus ua neej lawm tag ntuj no. Zoo li cas pom sib txawv na yom, sib txawv deb heev na yom. Zoo li koj mix tas xwb mas tau li rau rau percent, 70 percent xwb na, ces koj yuav tsum master, master tas mas zaj nkauj thiaj li 100 percent na. Ces kev master no txhua txhua zaj nkauj nyob hauv ntiaj teb no yeej master na yom. Tej tug zoo li kuv kuj ntsib ib co lawv nyuam qhuav ua nkauj tej ntawd ces lawv tsis tau paub tej ntawd, lawv tsuas yog ua li no, ua li no tas xwb ces tas, lawv tsis txawj los ua li qhov kuv ua ntawm no na. Ces koj coj los master no mas koj zaj nkauj nws thiaj li nrov loj li cov nkauj thuaj pav nyob hauv ntiaj teb no na. Koj master tas ces koj zaj nkauj thiaj li nrov loj ib yam ntawd na. Tab sis mas peb siv plugin xwb ces peb cov yuav tsis zoo npaum li lawv cov lawv siv analog kiag na yom. Tab sis mas nws kuj zoo mus ib qhab no lawm thiab na, yog koj master, koj keej mix keej master ces nws kuj zoo mus ib qhab lawm thiab na. Ces hmo no kuj los hais txog kev master ces zoo li no na yom. Leej twg tsis nkag siab dab tsi los kuj sau ntawv nug kuv los tau na. Ces kuj sib ntsib li no.